Vagón, el tren de la salud, regresa a Altamira en Avenida Monterrey, zona centro frente a la plazoleta José de Escandón del 18 al 21 de septiembre. Con más de 17 servicios médicos generales y de especialidad y 42 pruebas de laboratorio gratuitos para toda la familia. Llega a las 6 de la mañana por tu ficha de consulta. Fundación Grupo México, Gobierno de Altamira y DIF comprometidos con la salud. Del 18 al 21, Dr. Vagón te espera.